Tunggal dumtengen ti wet season, masansan ang masaraan metten digiti irigasyon, gaputan no dadduma, makaanayan ti danom nga aggapo iti tudo amang biag kadigiti mula ti mannalon. Ngem ko na ti National Irrigation Administration wenno niya, saan na ditoy nga agsardeng iti trabaho da. Ti kinagpaiswanan na kunada, alerto da kadigiti apanawen, gaputan no adda digiti madadael nga struktura, insigi damet a maadal iti panakapermis dagitoy. Lalo kad dagiti temporary brush dam, pilot channels, no brush dam ko ngamin kat temporary nga talaga. Lalo jay along the river, magaramid tayo iti pilot channel tapno mai-divert tayo danom. So prone to wash out digijay. So digijay talagang routine ire-reconstruct tayo after typhoons tapno mai-srek manen di danom. Iditawen 2023, gapuken ni Bagyo Egay, adda na dadael a paset na iti Madongan Dam. Ngem na iremedyoan metlaing iti pannakatarimaan na, kang runaan na tatidam ti pagdepdependaran iti nasrok 2,000 nga ektarya iti mataltalon a daga. Kuna tiniya adakela tulong digiti fieldman, gaputa uray anya ti saad ti panawen, nakabantay digitoy kadagiti struktura. Uray no bagbagyo, adda iti maited da may forward da iti opisina nga reports i-consolidate mo met digijay. So apan maawat mi digijay nga report i-categorize mi digijay nga report. Adda mi ti makungkuna nga level 1, level 2. Di level 1 ngamin ti action to be taken is immediate restoration works. So halimbawa nagaburan di kanal, so kasapulan na ti excavation. Ngam no structure ti nga perde, kabil medyo level 2 for programming purposes. Ngim, we make sure nga ure na perde jay may isang struktura no mabalin pa yung isirot ti danom, isirot mi. Napalaos ti panagyaman ti ahensya ken ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. gaputa maysa kaditi prioridad na ket iti pannakapatalged ti sitwasyon digiti mannalon. Gapu kadaytoy napintas met iti maaawat a suporta tiniya manipod iti administrasyon Marcos para iti pannakaipatungpal digiti proyekto a manamnama a makatulong kadagiti mannalon iti probinsya. Malaksid iti agtultuloy ken napaspas a panagmoderno iti panawen, patsyen tiniya nga agtalinaed a nasisita ti irrigation system, kang runaanen ta napaneknekanen iti namin adon a daras, amay sa daytoy kadagiti kang runaan namang bibiyag iti agrikultura. Nupay kasta silulukat met ti ahensya amang sarabo kadagiti makabarwanan a wagas kas iti panagramat iti clean energy. Dagiti a metal braces iti paka-installaran to dagiti solar panels nga isudamet iti mangted ti enerhiya kadagiti pump a mausar kang runaanen no natikag. Ti main intervention nga aramidon tiniya ket daytoy kumukuna tayong establishment of ground pump irrigation project nga daytoy ket sumusurutan di modernization tayo nga makungkuna kasi solar isunan. Solar powered irrigation projects isunan. So meaning to say hanan nga kasapulan iti fuel, diesel or gasoline fuel tapnon agpump daytoy iti danom. Innayon tiniya ang mairakrakurak pa iti panagbalin nga automatic dagiti intake gates. Mapapati nga adda nga accurate daytoy ken maiyadayo iti risgo dagiti operators. Kabayatan na aminado ti ahensya nga adda pay laeng diti sumagmamano lugar iti probinsya nga agkasapulan ti pannaka-develop ti irrigation system da, apakairamanan ti ili ti Badok, Paway, Curimaw, ken syudad ti Batak. Digiti nga luglugar isumot ti target area daytoy Ilocos Norte, Ilocos Sur Abra Irrigation System. Yan anos tayo, tabarbarang may patungpal metten, actually mangrugrugi metten ti pa naka-implementar dito daktong irigasyon tayo nga umay dito. Ket numalpas data, siguradong bungun as, pumintas mat iti production tayo. Mark Magdirila, Balitang Solid North.